High Court order one law je 6 schedule paragraph 2 subparagraph 7 ating pen election council election ka pedu la pen voter list ka sila mambo sila nanggi pulo amat council tum sila mai hedet jong si seta ni tum pulo jong si alang litum jong si BJP pen ta chi olap la pen MLA pen CM EM MSC post pen MP post pen ta chi olap la non ke ki olap ra autonomous state hang lo pulutan le la to gen litum che dan du de alang litum man si rap dun rong ki la hello alam ke 6 schedule athema chi la alang litum yo si chi odet la te la ke Siklum trokang bong election do tuji constitution ateng pen hala sohod ne litum che dan nun de ji la pen alang litum pe hai thulap dia alang litum mansi la pe alang litum pe hai thulap si alang litum ako autonomous state la pen sik sidul ka pangtang akam alang litum ang tunang che song nang ji party long do dun de ni hala national party to malo la ke ni litum alang litum le akut ang hoi pen ki otu si tan litum ako rap lu ti la pen ro kado e phata chuning rilo alang litum kado ka bela kado ya party tum ta la pen independent ki thur kang tu ta thu du de hang li jong si alang litum ti olote la ke non litum non der le ke claim akam kalilo la ke hill state ke hang hut APHL si tum phala bang so hut Harokrisir kebra tro kebra hinian ingkam ta son si chi olap la pen ilitum hill state long lock lo la sur Meghaloi pugali hill state si long ilitum pen lo la bang sur la pen 2013 an ingkam ta Telangana sor hill state ke separate state ke hang pen jo kelong le pen jo alang litum ta union minister MP MLA minister chief minister tu anta party pen da alang litum chi olap lo la son si la alang litum ta Telangana state long lo la pot la ke constitution democratic akam lo la son alang litum claim nangi la pen alang litum jong si chi o ete la ke ni litum ken tur vek o alang litum han perem vek ji la pen la 6 schedule la pen la APHL si nitum pangtang bom lo tang bom je la pen nitum la ke pida mo batai bang ke hai ket ji